Domnul a vorbit lui Moise și a zis, vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le, așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți, Domnul să te binecuvinteze și să te păzească, Natalie. Domnul să te binecuvinteze, Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure de tine, Natalie. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, Natalie. Amin. Astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta. Amin. Amin. Father God, we come before you and we thank you for Natalie. Lord Jesus, we pray your blessing right now from heaven upon her. Lord, we thank you that you have given her life. And we pray that you sustain her, Lord, through all her life. Lord, give her strength and grow her, Lord, in your ways, Father. We ask that you bless her through all aspects of her life, from her physical development, from her mental developments, Lord God. Protect her, Lord, from anything that will harm her, Lord Jesus. And we ask your presence upon her, Lord God. We also ask that you bless Georgette, Lord God, as a mother. Give her strength, love, compassion, and mercy, Lord God, to raise her up in your honor, Lord God. We also pray for Eugene, that you bless him, Eugene, Lord, that you strengthen him also, Lord God, to help and to be able to support the family, Father. Lord, we thank you for this family and this beautiful blessing that they have through Natalie. Lord, we pray that she will be a blessing to you, God. Lord, we pray that you teach her, Lord, your way, that you grow her, Lord Jesus, that in Jesus' name she will be your servant, Lord God. And we thank you for this day. We rejoice and we thank you, Jesus, that your blessing has been given to us. In Jesus' mighty name we pray, we believe. Amen. Amen. Amin. Vă invit să reocupați locurile și Domnul să lase binecuvântarea.